Tuni nikho hin kaloipan eidalhahna chungchanga, Senjin eidalha jongle tila kahin sep a, kapohnatna le hinkho thusim ho hi chomcha kahin seinomin, kaloipa hi, kum 2000 le ahin tahsa dammona nasatah ahin neitan. Hospital a ahung che, ahung che jingin, ka u Paomang le kanao Paolenmang in hospital a agapui lhonin ahile, hapta khat hapta ni jou hin ama hi cancer ahi ti hi ahung kimandoh tan ahile, JNIMS a konin RIMS langa refer in bol uvin, hitichun, RIMS a chun phat chomkhat hospital muna kahinkho kahin mang lhonin, kahung um lhonin, kahung kijen lhonin ahile, ama hin anatna ho hi chomkhat kijen a hung dam jing ding dan khun akingaito in, chujongle cancer hospital a kijen a chemo kikap a hinkho man ding hi kaga ngaito uva, insung mite ho toh kaga kihoulim khom uva ahile, hiche sanga chun thinglhang louva kijen le ti jong hi kahin gel kit uvin, u le nao ho toh phat sottah kahung kihoulim uvin ahinla, ama hin, Guwahati mun cancer hospital muna kijen le kidam tei ding ahi ti hi ahin tahsan kit tan. Neilou genthei akihi jeh chun sopi u le nao khosung mite hon sum le pai ahin dong khom kit uvin, cancer hospital Guwahati muna chun kanao, Ngangam le kanao Amang Paolenmang in Guwahati mun langa ahin pui kit lhonin, ahinla ama natna ho hi asang mama jingin, ama kigel dan a hi anatna hi first stage hiding ham ti ahi ana gel ahin, ahinla ama natna hi, last stage ana hi khatan. Guwahati muna kon chun kanao tenin ahin pudoh kit lhonin ahile, thinglhang louva gamtina damna ngaicha akihi jeh chun miho phone akibol le, akibol len ahile, lou semthu a damthei ahi ti hi ahung kija pan tan. Meitei khat koma jong thingga sungga a kisem a, lou le ai ahin semthu a chun lhakhat lhani ahung kijen kit in ahile, hichea jong chun phatchomna ahin nei dih kit tapon, anatna ho hi ahung sang jep, ahung sang jep tan. Chomkhat jou hin Lamka langa mi jenthem khat aume ti hi ahin sei kit tauvin ahile, keinin jong genthei tah in gari kahin la lhonin, Lamka langa Kaprang a um ka u Phalni le ka u Jangsei kakou pa kit lhonin, gari ka reserve in kache uvin ahile, aman jong mi genthei, mi hahsa ten damna ngaicha a in jot ahi ti hi ana gel pha kit tapouvin, amaho jong hin semthu mong mong a in nung lang uva chun pukhiri khat aumin, hichea chun bonlhoh aga la jin, bonlhoh chu ngakokta khat a ahin koi in, ngakokta jong chu kisop theng lou, ngatin namse le lut jeng, hichea chun in butpi uvin, hiche jong chu 7000, 8000 in in chohsah uvin, ahinla kaloipa hin damna ngaicha jeh chun atahsan mama jingin, keinin jong tahsanna neitah in kahin kipoh uvin, phalbi laitah ahin hiche bonlhoh chu anatna achopna ahi jeh chun a-op ahin kanupi jin adap toh, hiche chu kisop lha kit jeh hin athuh lal mama jingin, ahinla hichea jong chun adam dih kit tapon, thinglhang lou jong muntin a kahin jen uvin, ahinla ahithei lou phat chun Guwahati lang ajonin, Guwahati a konin ama hi anatna ho hi ahin vet uva ahile, agu sung chen geiyin alhung tan, atahsa pumpi achu ahitah jeh hin doctor hon kipuidoh tauvin, in langa, adudu ni asah uvin lang, jen tauvin, chemo kap tauvin ti hi ahin. Amanin kanao tenin jong ahin puidoh kit lhonin ahile, RIMS a khun chemo kikap dingin aman jong hiche chu ahin tahsan kit tan. Chemo kikap ding kahung kigong kit uvin ahile, neilou genthei te kahiuvin, hijongle Pathen lungsetna jal in chemo ahung kikap pan tan ahile, ahung kikap chen in anatna ho chu asang cheh, asang cheh jeng tan. Aman agel dan a chu, ama lunggel a hi sopi u le nao khat le ni in ahung vet jongle kei hi kanatna hi first stage ahi nalaiyin, chemo kap get kikap leng kahung oldom ding, kanatna ho hi api hi hung kikhol tup a, Guwahati a kaga atdoh kit diu, chuteng chule kadam ding ahi ti hi akinepna ahin, tichun asei sei jeng jin. Ahinla chemo ahung kikap chen in anatna asang jep, asang jep tan. Ajo jo nan corona hung kisei toh, lockdown ahung umin kijen jou louvin hinkho kahin mang lhon tan, in mun hin phat sot tah kahung kijen lhon in. Sun le Van langin kapotdoh ji lhon in, kakihoulim ji lhon in, ama jong thi dinga hung kigel lhah phat hin, Hoinu, kei ana thi jongleng kana nga nga jing ding ahi. Hung loi ta ong eitin, ken jong hinge katin, kakihoulim ji lhon in. Anatna ho jong athuh lel mama jengin, ahinla anatna ho asang cheh, asang cheh tan. Sun le jan a kitoupi ahin, jan jongle imu louva kitoupi a, anat olna ho hi kanehsah ji a, hitia chu hinkho kahin man lhon ahin, jan khat chu gelphah lou helin, chemo hung kikap jou a chun kasei khel in, light a kisang ding ahi anti kit uvin doctor hon. Light a kisahna ding ahin kache kit lhon tan ahile, anatna hi ahin ve uvin, amal gu lang aphah phah a chun hilai chu ahin sang kit uvin. Ahin sahna lai tah u chu jan khat hi amal gu ahung bong kit tan. Athuh lel dan dan chu apiang jah jengin. Thi dinga ahung pen vang chu ngai hahsa mama jengin, ken jong kangai jou pon ahi, sopi u le nao jong angai ngam pon ahinla. Malgu bong leuva ahin thoh nung chun aman jong hahsa hahsa mama jengin, ken jong kave jou tapon. Ahinla phat chomkhat chu ahin thoh kit tan. Pathen koma, Hoinu, nei taopeh in, kathina dingin nei taopeh in, ana ti jin ahinla ken ka it mama jengin. Hichun hinkho kahin mang lhon in ahi. Pathen phatsahna jalin ahinkho hi kum 2021 May lha sung, May lha tarik 19 ni chun eina dalha tan ahi. Kaloipa ngaitah in eina dalhan, hijeh a chu ken jong anat thoh lelna ho le hinkho kahin man khom hon kagel a kangaito le, cha le nao neilou toh mo thi jeng hen lang hile, ama hinkho thusim ho hi koiman asei lou ding ahitai, aphunggui kisut lou ding ahitai ti hi kagel a le kapoh nat behseh a. Tua Senjin eidalha jongle tila hi kahin sep a, album jong semdoh ding chan gei a hi kahin gel ahin, ala kasep dan jong hi tahsa dammona sot tah hin nei tah jeh chun kagenthei mama jengin, sum le pai jong kanei tapon, hijongle lacheng vang hi phat sot tah chu kajih in kana koi tan. Semdoh theilouvin hinkho kana mangin, ahinla kipa umtah in sopi pasal khat seh seh a kanei, ka un. ka u jinu, ka u lam hin, ala cheng chu nin thot in, ken nan sempi nge atin. Ala cheng ho hi kana thot in ahile. Aman jong sum le pai lut tah in eina sempin, ama chunga jong kakipah in, ama jong Pathen in phattheiboh hen lang, anaonu eingailutna ho hi kipa thu kahin sei ahi, hiche la cheng hin sempin. Asa ding jong kahin ngaicha kit tan ahile. Koi kisahsah ding ham ti kagel le. Mi la isahsah le sum le pai kipe kit ahin. Asahna ding, asah man ding sum le pai pe kit ding ahi kit jeh chun sum le pai jong kanei jou kit tapon ahinla. Chanu Lhingneikim koma hi, napa chungchanga la kasem hi nasah ding ahi kati le ama jong, hinge henu atin. Ama hin eisahpeh in kipah tah in. Ama chunga jong kakipana kahin phong in ahi. Tuni nikho hin neilou genthei kahi jeh in, kaloipa kajenna chunga jong hi kalungkim louna tampi aumin, ama jong lungkim pontin hijongle kapohnat behseh jeh a, Senjin eidalha jongle ti la kahin sem a. Hiche chanchin thu ho chu kahin seina hichan chu ana hitante. Kin lunggil bang adap jote, goldei changa thong nei nuse. Munpi ding mi kavaimo e, laigil gabei, Senji beiya, nei dalha ham kathoh jou poi. O chung Pathen, Senjin eidalha jongle, kakoma nang naum jinge. Eihuto pen, eingailu pen, lei umchang pen, chung van gam a neimusah ding. Tongdon theilou nasomai le, nasulnung cheng kave ngam poi. Thonpi thonggo bangin alom, thangvan sanga ngaicheng somai, kimmai tavo kahung kahse. O chung Pathen, Senjin eidalha jongle, kakoma nang naum jinge. Eihuto pen, eingailu pen, lei umchang pen, chung van gam a neimusah ding. Cancer damna ding deina in, Guwahati mun lou in ijot. Cancer gal jou nahi hitam, van gam nile kin jou tading, jen dam jou lou natna bei ding. O chung Pathen, Senjin eidalha jongle, kakoma nang naum jinge. Eihuto pen, eingailu pen, lei umchang pen, lama neimusah ding. Kikhenna gam sitlei ahi, meithai chaga kinoisena. Van gam khopia puldou umlou, musit engpolna umtalou, somai kim ding, mitlhi hul ding. O chung Pathen, sensin eidalha jongle, kakoma nang naum jinge. Eikhutopen, eingailu pen, eiumchang pen, chung van gama neimusah ding.